mwabona amanyira asali no nesimina bwati isi nabona kwanire Korwe tirisa iga eke tirisa inere ya karole bakanyora umwana araire insepi abekire nsara yi omokoreire bikori osukire nse mubona atene bona gasinyo koraga arengera tiamo bugori sinko nga yarenge koire bona timanyeti bona lingo iwe bukuro nga uyi mama nchiorole bona ko minyoka kanyora umwana gako yete yani kende nkeyo umwana agasokia amasombo ko magora ari ganari mwana magota ikutabegetiamo amanyinga akobuga nga jejejeje ko ume bona nadua buswa yete tukabugori umwana tukamubekere getamba nkerekere kende kwara kenabe gete pesa ni bona lina imogete karuora ronka bugori umwana tukamubekere getamba ikitukayicha paka iyabe oikayabe tukasoka bori gunto bwate ekwerendesa ngabakani ya ntubwate wakatotwe bidia ya nyomubwate saa mokwanda yali pakata tauni ona libasa tetende kupangusa omwana bakamumuligere lirende bakataba omwana asalire mwana abona tagochicha umwana w'emyaka erengali 6 arabu rende achichacha kokola operation barora ngana kigendere bona tuwala tuto umwana mpaka iga ambulance ende bakanya keresini igachicheka tobukoli kuruyabe baka tumuna twigete iganga chinsa 10 iga akyo tali mwanya bantene nyanga